L'eau de la piscine clapotait encore contre les margelles de pierre quand j'entendis le grincement de la porte-fenêtre. Mon cœur s'emballa comme un moteur mal huilé. Et je me redressai d'un bond. Les gouttes ruisselant sur ma peau nue. « Adrien? Qu'est-ce que tu fais là? Tout seul ?» La voix grave de Laurent, le père de Mathie, trancha l'air tiède du soir d'été. Et dans cette fraction de seconde, je sus que rien ne serait plus jamais comme avant. Je n'avais pas prévu ça. Mathie m'avait invité chez lui, dans cette villa provençale perchée sur les collines de Luberon, pour un week-end censé être banal, baignade, rire, et ces confidences d'adolescents qui nous liaient depuis le lycée à Marseille. Mais Mathie avait filé en ville avec sa nouvelle conquête, une fille aux cheveux roux qu'il exhibait comme un trophée. Reste, Adrien. Profite de la piscine, avait-il lancé avant de claquer la portière de sa vieille Peugeot. Seul, j'avais plongé, cherchant dans l'eau fraîche l'oubli de mes tourments secrets. Car oui, j'étais gai. Et Mathie, mon meilleur ami, n'en savait rien. Pire, j'étais amoureux de lui. D'un amour muet qui me rongeait comme un acide lent. Laurent s'approcha. Silhouette imposante dans la lumière déclinante. À 45 ans. Il avait cette allure de Français mûr qui fait tourner les têtes dans les cafés parisiens, cheveux poivre et sel. Yeux verts perçants. Et un corps athlétique forgé par des années de randonnée en montagne. Veuf depuis 5 ans, sa femme emportée par un cancer fulgurant. Il élevait Mathie seul. Avec une tendresse bourrue qui masquait une solitude abyssale. Mathie est parti, demandai-je bêtement, enroulant une serviette autour de mes hanches. Sentant mon pouls marteler mes tempes. Il s'assit au bord du bassin, ôtant ses chaussures avec une nonchalance étudiée. Oui. Ce gamin. Toujours en chasse. Et toi? Adrien. Tu nages comme un poisson hors de l'eau. Qu'est-ce qui te tracasse? Sa voix était un ronronnement bas, chargé d'une curiosité qui n'avait rien d'innocent. Je déglutis, les mots coincés dans ma gorge. Comment avouer que chaque regard sur Mathie me brûlait? Que j'avais fantasmé sur lui pendant des nuits entières? Que cette piscine était mon refuge contre un monde qui me rejetait? Au lieu de ça, je balbutiai, rien. Juste la chaleur. Laurent rit doucement. Un son rauque qui vibra en moi comme une caresse interdite. Il retroussa les manches de sa chemise, révélant des avant-bras musclés. Et plongea une main dans l'eau. Effleurant mes orteils par inadvertance, où était ce calculé? La chaleur. Elle nous ronge tous. À notre façon. Ses yeux me transpercèrent, et je sentis un frisson remonter le long de ma colonne vertébrale. C'était le début de la fin. Ou peut-être du commencement. Nous parlâmes alors. Sous le ciel provençal qui s'embrasait d'orange et de pourpre. De la mort de sa femme. Qu'il avait laissé creux comme un arbre foudroyé, de mes études d'art à Aix-en-Provence. Où je dessinais des corps nus pour exorciser mes désirs refoulés. Il écoutait. Attentif. Et pour la première fois, je me sentis vu, vraiment vu. La nuit tomba comme un rideau de velours. Et Laurent proposa un verre de rosé du domaine familial. Nous migrâmes vers la terrasse, où les cigales chantaient leur hymne éternel. Le vin coulait, libérant les langues. Mathie est chanceux de t'avoir comme ami, murmura-t-il, son genou frôlant le mien sous la table en teck. Il ne le sait pas encore, mais tu es spécial. Spécial. Ce mot plana entre nous,
Chargé d'électricité. Je rougis. Le cœur en vrac. Et osez, et vous? Laurent? Vous êtes seul depuis si longtemps. Il se raidit. Puis son regard s'adoucit. La solitude est un amant cruel. Adrien. Elle te serre fort? Mais elle ne te réchauffe pas. Cette nuit-là. Nous ne franchîmes pas la ligne. Mais le lendemain. Quand Mathie revint. Hilar et épuisé. Quelque chose avait changé. Laurent me lança un regard furtif au petit déjeuner. Un éclat complice qui me fit trembler. Mathie, inconscient, nous entraîna en randonnée dans les garrigues. Sous le soleil impitoyable. Je trébuchai sur une racine. Et ce fut Laurent qui me rattrapa. Sa main ferme sur mon bras. Attention. Mon garçon. Souffla-t-il. Si bas que seul je l'entendis. Mon garçon. Ces mots s'enracinèrent en moi comme une promesse volée. Les jours suivants furent un tourbillon. Mathie, absorbée par ses flirts, nous laissait souvent seuls. Laurent m'initia à la vigne, cueillir les raisins gorgés de soleil, foulant le mou pieds nus dans la cuve ancestrale. Ces histoires de famille, un grand-père résistant. Une mère pianiste à Paris tissait un filet autour de nous. Un soir, après un dîner arrosé, il m'emmena au bord de la piscine. L'eau scintillait sous la lune. Nage avec moi, dit-il simplement. Je me déshabillai. Timide et plongé. Il me suivit, son corps glissant contre le mien dans l'obscurité aqueuse. Nos rires se muèrent en silence lourd. Et quand il m'attira contre lui pour un sauvetage fin, nos lèvres se frôlèrent. Adrien, murmura-t-il. Le souffle court. Nous nous embrassâmes là. Dans l'eau tiède. Un baiser salé de chlore et de désir longtemps nié. Ce fut le début d'une passion clandestine. Par les après-midi volés. Quand Mathie dormait sa sieste postprandiale. Nous nous retrouvions dans la chambre d'amis. Au mur tapissé de livres jaunis. Laurent était un amant patient. Ses caresses comme des vers de Baudelaire, lentes, profondes, explorant chaque recoin de mon âme autant que de mon corps. Tu es si jeune. Si pur. Chuchotait-il. Ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Et moi. Je me perdais en lui. Dans cette tendresse masculine qui comblait le vide de mes années solitaires. Nous parlions de tout, de Rimbaud, dont les vers gais nous liaient, de l'Amérique. Ce rêve lointain de liberté qu'il avait visité jeune homme. À New York. Où il avait goûté à une vie sans chaîne. Là-bas, les cœurs battent plus fort, disait-il. Et je rêvais de nous deux, fuyant vers ces rues pavées de possibles. Mais le secret rongeait. Mathie remarqua mon humeur changer, les sourires absents. Les absences prolongées. T'es bizarre? Adrien. T'as quelqu'un en vue, riait-il. Ignorant que son père était l'élu maudit. Laurent. Lui. Luttait. C'est folie. Adrien. Je suis vieux pour toi. Et Mathie. Il nous tuerait. Pourtant. Il revenait. Insatiable. Comme si notre amour était une drogue. Un week-end. Nous partîmes en escapade, une nuit à Avignon. Dans un hôtel Renaissance au plafond voûté. Là. Sous les draps de lin. Il pleura pour la première fois.
confessant son deuil inachevé. Sa peur de l'amour après la perte. Je le serrai fort, promettant l'impossible, un avenir ensemble. De retour à la villa. L'illusion se fissura. Mati, rentrant plus tôt d'une soirée, nous surprit dans la cuisine, Laurent. Torse nu après une douche. Riant à une de mes blagues idiotes. Le silence qui suivit fut un coup de poignard. Papa? Adrien? Qu'est-ce qui se passe ici? La voix de Mati, d'ordinaire légère, claqua comme un fouet. Laurent se reprit le premier, drapant une serviette sur ses épaules. Rien. Fiston. On discutait vain. Mais Mati n'était pas dupe, ses yeux, copie conforme de ceux de son père, fouillèrent l'air chargé de non-dits. Les jours suivants furent une danse sur des braises. Je fuyais les regards de Mati, hanté par la trahison qui couvait. Laurent, distant, m'évitait, prétextant des rendez-vous à Marseille pour le domaine. Pourtant, une nuit, incapable de résister, il glissa dans ma chambre. Je ne peux pas m'arrêter, avoua-t-il. Ses lèvres sur mon cou. Nous fîmes l'amour en silence, avec une urgence désespérée. Comme si chaque caresse effaçait le gouffre qui s'ouvrait. Au matin, il partit pour Paris à un voyage d'affaires. Dit-il, me laissant une lettre, attends-moi. Nous trouverons une voie. Mati, sentant le malaise, me confronta lors d'une promenade au bord de la Durance. L'eau turquoise du fleuve miroitait sous le pont romain. Et les cyprès se dressaient comme des sentinelles muettes. Dis-moi la vérité. Adrien. Il y a quelqu'un. Et c'est pas une fille. Mon estomac se noie. Comment mentir à l'ami qui avait été mon encre? Les mots jaillirent. Maladroit, Mati. Je suis gay. Et oui. Il y a quelqu'un. Il pâlit. Puis rit nerveusement. Putain. Mec. Pourquoi tu m'as rien dit? Je t'aurais soutenu. Soulagé. Je l'étreignis, ignorant que cette confidence était une mèche allumée. Laurent revint bronzé, les traits tirés, portant un secret, à Paris. Il avait vu un vieil ami, un galeriste qui exposait mes dessins. Tu as du talent. Adrien. Il veut te rencontrer. C'était sa façon de rêver à voix haute. De nous projeter dans un futur où l'âge n'était qu'un détail. Nous célébrâmes en secret. Un pique-nique au milieu des lavandes en fleurs. Là, sous un olivier centenaire. Il me demanda, veux-tu venir avec moi à New York? Mati pourrait rester ici. Avec des amis. Mon cœur bondit à l'Amérique. Ce mirage de liberté où les amours comme le nôtre fleurissaient sans honte. Mais le destin, ce farceur cruel, en décida autrement. Mati, fouillant par curiosité dans les papiers de son père, trouva la lettre. Non la mienne, mais une autre, un billet de train pour deux. Paris-New York. Avec mon nom griffonné au dos. La confrontation éclata un soir d'orage. La pluie martelant les tuiles provençales comme un tambour funèbre. Papa. Adrien. C'est quoi ce bordel? Hurla Mati, brandissant le papier froissé. Laurent, livide, tenta de nier, moi. Pétrifié. Ne put que balbutier des excuses. Les mots volèrent comme des éclats de verre, trahison.
Mensonge. Perversion. Mon meilleur ami et mon père? Vous êtes des monstres. Matty s'enfuit dans la nuit. Sa voiture disparaissant dans les lacets de la colline. Laurent s'effondra sur une chaise. Le visage dans les mains. C'est ma faute. J'aurais dû m'arrêter. Je m'agenouillai. Le serrant contre moi. Non. C'est nous. Notre amour. Nous pleurâmes ensemble. Ce duo improbable lié par une passion qui avait tout ravagé. Au lever du soleil. Matty n'était pas rentré. Les appels restèrent sans réponse, son téléphone éteint. La police locale. Alertée. Parla d'un accident possible sur la route glissante. Mon monde s'écroula. Les heures s'étirèrent en un cauchemar éveillé. Laurent. Hagard. Arpenta la villa comme un fantôme. Moi. Je dessinais frénétiquement des portraits de Matty enfant. De Laurent riant. De nous trois sous un ciel sans nuages. C'était ma thérapie primitive. Un cri muet contre l'injustice. Enfin. À l'aube du 3e jour. Un appel, Matty était vivant. Hébergé chez un oncle à Arles. Je reviens. Grogna Théil au téléphone. La voix brisée. Mais ça change rien à la merde que vous avez faite. Son retour fut un ouragan contenu. Il nous ignora. Dormant dans sa chambre. Ne mangeant que du bout des lèvres. Laurent tenta des excuses, fiston. Je t'aime. Ça n'enlève rien à ça. Matty explosa, tu m'as volé mon ami. Et lui? Il t'a utilisé pour se venger de moi. La douleur dans ses yeux se mélange de jalousie et de deuil me transperça. Car oui. Au fond. Mon amour pour Laurent était né des cendres de celui pour Matty. Était-ce vengeance? Non. C'était renaissance. Pourtant. Dans cette tourmente. Notre lien à Laurent se fortifia. Par des gestes discrets, un café partagé à l'aube. Un regard échangé pendant que Matty lisait. Un soir. Alors que la pluie avait cessé. Matty nous surprit encore mais cette fois. Non en flagrant délit. Mais en train de rire doucement sur la terrasse. Il s'arrêta net. Les poings serrés. Vous. Vous continuez? Laurent se leva. La voix ferme, oui. Parce que c'est réel. Matty vacilla. Puis s'assit. Vaincu. Expliquez-moi. Sans mensonge. La nuit s'ouvrit alors comme une confession collective. Je parlais de mes nuits solitaires. De l'amour non réciproque pour Matty qui m'avait étouffé. Laurent raconta sa veuvage. Cette coquille vide comblée par ma lumière. Matty écouta. Les larmes coulant. Avouant sa propre peur, j'ai toujours su que t'étais différent. Adrien. Mais papa. C'est comme si vous aviez trahi notre famille. Nous pleurâmes. Nous étreignîmes pas comme amants. Mais comme des âmes brisées cherchant la guérison. Le pardon ne vint pas d'un claquement de doigts. Matty partit pour un mois à Paris. Chez cet oncle galeriste qui, par un hasard providentiel, exposa mes dessins. Va. Adrien. Montre au monde qui tu es. Me dit-il. Un sourire forcé aux lèvres. Laurent et moi. Seuls. Naviguâmes dans ce vide béant. Les premiers jours furent idylliques, promenade main dans la main le long des sentiers embaumés de thym. Dîner aux chandelles où il cuisinait des bouillabaisse dignes d'un chef marseillais.
À nous? Trinquait-il. Ses yeux verts pétillants. Et dans l'intimité de la villa, nos corps se redécouvraient. Tendres. Urgents. Comme pour sceller une alliance contre le destin. Mais la solitude amplifiait les ombres. Laurent. Hanté par le regard blessé de son fils. Sombra dans des accès de mélancolie. Et si Mathie ne revient pas? Si j'ai tout perdu, murmurait-il. Lové contre moi dans le hamac du jardin. Je le consolais de mots doux. De poèmes susurrés aux Verlaine. Ce chantre des amours maudites. Un après-midi. Nous descendîmes à la calanque de Sugiton. Cette crique secrète près de Cassis où l'eau turquoise léchait des falaises ocres. Nus sur les rochers. Nous fîmes l'amour au soleil. Nos cris se perdant dans le chant des vagues. Je t'aime, Adrien. Plus que la vigne. Plus que la vie. Altateil. C'était notre hymne. Un serment gravé dans la pierre calcaire. Pourtant, les fissures apparurent. Des appels de Paris, Mathie. Distant. Parler d'étudier l'œnologie là-bas. De couper les ponts. Et Laurent, rongé par la culpabilité, commença à boire plus que de raison. Le rosé, autrefois nectar de nos nuits, devint poison. Une querelle éclata après une lettre de Mathie, « Papa. Je ne sais plus qui tu es. » Laurent. Ivre. M'accusa, « C'est toi qui as tout gâché. Ton regard sur moi. » Ce premier soir à la piscine. Je ripostais. Blessé, et toi? Tu m'as attiré comme un papillon vers la flamme. Les mots blessèrent plus que les gifles, nous nous séparâmes en larmes. Lui dormant dans son bureau. Moi errant dans la nuit. Le lendemain. Repentir. Il s'excusa à genoux. Offrant un collier ancien à un pendentif en or ciselé. Hérité de sa mère. Pardonne-moi. Sans toi. Je suis perdu. Nous nous réconciliâmes dans la piscine. Cette matrice de notre amour. Nos corps enlacés dans l'eau redevenus complices. Mais le doute s'insinuait, était-ce durable? Laurent. À un âge où les amis se mariaient et fondaient des familles. Choisissait-il vraiment un garçon de 20 ans? Et moi? Étais-je prêt à affronter le scandale? Les jugements des villages provençaux où les ragots volent plus vite que le Mistral? Mathie revint par un matin de brume automnale. Les valises chargées de toile pour moi. L'exposition avait été un succès modeste, menus abstraits. Inspiré de nos étreintes. Avait ému un critique du Figaro. Félicitations. Adrien. Dit-il. Formel? Évitant mon regard. Le dîner fut tendu. Un quadrille de couverts heurtés et de silence pesant. Puis, comme un orage qui crève. Mathie lâcha, j'ai rencontré quelqu'un à Paris. Un gars. Et ouais. Je suis bi. Ça change tout. La révélation nous figea. Laurent pâlit, moi. Je sentis une pointe de jalousie irrationnelle en Mathie. Enfin libre. Et moi piégé dans ce triangle empoisonné. Cette nuit-là. Mathie et moi parlâmes jusqu'à l'aube. Sur la terrasse où les étoiles provençales scintillaient comme des promesses brisées. Il confessa ses propres luttes, des flirts avec des garçons au lycée. Refoulé par peur de décevoir son père veuf. J'étais jaloux de toi. Adrien. Pas d'amour. Mais de ta franchise intérieure. Nous rîmes. Pleurâmes. Et pour la première fois. Je vis en lui non un rival.
Mais un frère d'armes. Au matin. Il affronta Laurent, si tu l'aimes. Papa. Assume. Mais ne me laisse pas de côté. Laurent. Ému. L'étreignit, jamais. Fiston. Tu es ma chère. Pourtant. Le vrai orage gronda ailleurs. Une voisine. Curieuse. Avait surpris nos murmures nocturnes et colporta les rumeurs au village. Des regards en coin au marché d'Apt. Des appels anonymes, pervers. Laissez le gosse tranquille. Laurent. Fier. Ignora d'abord, mais une lettre arriva, un cousin éloigné. Héritier potentiel du domaine. Menaçant de disputer la succession s'il ce scandale persistait. La pression montait. Et avec elle. Nos cauchemars. Une nuit. Laurent fit une crise, poitrine serrée. Il s'effondra. Diagnostiqué plus tard d'angoisse chronique. À l'hôpital d'Avignon. Pâle sous les néons. Il murmura, va-t'en. Adrien. Sauve-toi. Je refusai. Au lieu de ça. Je peignis, une toile monumentale. La piscine interdite. Exposée à Paris. Les critiques parlèrent d'un cri humaniste sur l'amour tabou. Et les offres affluèrent. Mati. Solidaire. Organisa une soirée, amis d'enfance. Famille élargie. Laurent. Convalescent. Y vint en fauteuil roulant. Sa main dans la mienne. Regardez-nous. Lança-t-il à l'assemblée. La voix chevrotante. Deux cœurs qui ont osé. Le silence. Puis des applaudissements timides. C'était un pas. Fragile. Vers la lumière. L'hiver s'installa. Drapant la Provence d'un manteau de givre rare. Transformant les vignes en squelettes argentés. Notre amour. Lui. Mûrissait comme un vin de garde, moins flamboyant. Plus profond. Laurent reprit le travail. Supervisant la taille des cèpes avec une vigueur renouvelée. Et je m'installai dans l'atelier attenant. Canevas et pinceau pour compagnons. Mati. Oscillant entre Paris et la villa. Devint notre pont, des dîners tritéiques où les rires fusaient. Effaçant les cicatrices. À la famille recomposée. Trinquait-il. Clin d'œil complice. Mais le passé. Ce chien fidèle. Revint hanter. Le cousin. Un homme au visage acide nommé Philippe. Débarqua un après-midi pluvieux. Avocat en tort. Laurent. Ce arrangement avec le jeune Adrien salit le nom familial. Vends-moi ma part. Ou je traîne ça en justice. Laurent. Droit comme un i. Riposta, le domaine est à Mati. Et mon cœur aussi. Philippe ricana, ton cœur? Une lubie de midlife crisis. Pense à ton fils. Mati. Présent. Explosa, c'est mon père. Et Adrien est de la famille. Dégage. La menace plana. Empoisonnant nos jours. Laurent. Stressé. Sombra dans l'insomnie, je le veillais. Fredonnant des berceuses provençales apprises de sa mère. Une nuit. Au bord de la rupture. Il confessa un secret enfoui, jeune. À New York. Il avait aimé un artiste comme moi. Perdu dans le sida des années 80. J'ai fui. Par peur. Et maintenant. Je refuse de recommencer.
Ces mots nous lièrent plus fort, nous décidâmes de contre-attaquer. Avec l'aide d'un notaire marseillais. Nous sécurisâmes le domaine au nom de Maty. Et je signai un contrat, mes royalties d'exposition financeraient les dettes. Pour sceller ça. Nous partîmes, non à New York. Trop loin. Mais à Paris. Pour une escapade romantique. La capitale. Avec ses boulevards haussmanniens et ses bistrots enfumés. Nous enveloppa comme un vieux manteau. Nous marchâmes le long de la Seine. Main dans la main sous les platanes nus. Ignorant les regards curieux. Au Louvre. Devant la victoire de Samothrace. Laurent murmura, comme toi, elle est invincible. Nous dînâmes au train bleu. Sous les vitraux Art Nouveau. Toast au foie gras et confession chuchotée. Cette nuit. Dans une suite de l'hôtel Meurice. Nous fîmes l'amour avec une lenteur sacrée. Nos corps comme des vagues atlantiques. Maty nous rejoignit pour l'exposition inaugurale de ma série Amours provençaux. La Galerie du Marais. Quartier gai de Paris. Bourdonnait d'artistes. De collectionneurs. De curieux. Mes toiles la piscine au crépuscule. Laurent cueillant les raisins. Maty riant sous la pluie au captivert. Un journaliste du Monde titra « L'hymne queer à la terre française ». Laurent. Ému aux larmes. Serra ma main, tu nous as immortalisés. Maty. Fier. Leva son verre, à nous trois. Contre vent et marée. Pourtant. Le vent tourna. Philippe. Vindicatif. Lança un scandale, articles anonymes dans la presse locale. Accusant Laurent d'abus sur eux mineurs. J'avais 21 ans. Mais les ragots gonflaient l'âge. La police enquêta. Fouillant la villa. Interrogeant Maty. C'est du harcèlement. Hurla ce dernier. Protégeant son père comme un lionceau son lion. Moi. Je tins un journal pour l'enquête, date. Consent. Amour consenti. Les nuits furent infernales, Laurent. Brisé. Murmura un soir, si ça continue. Je te lâche. Pour te protéger. La trahison vint de là où on ne l'attend pas, Maty. Sous pression. Craqua lors d'un appel avec Philippe. C'est pas ce que tu crois. Cousin. Mais. Adrien a profité de la vulnérabilité de papa. Les mots, maladroits, furent tordus en armes. L'article suivant accusa le fils complice du scandale familial. Maty. Effondré. Avoua, j'ai voulu apaiser. Mais j'ai tout empiré. La confiance se fissura, je vis en lui le fantôme de la jalousie passée. Laurent. Lui. Me choisit, reste. Nous combattrons. Le chaos Trao survint un soir de Mistral hurlant. Philippe surgit à la villa. Ivre de rage. Brandissant des faux témoignages. Tu as ruiné la famille. Laurent. Pour un gamin. La bagarre éclata, point volant. Meuble renversé. Maty intervint. Plaquant son cousin au sol, assez. C'est mon père. Et Adrien mon frère. Laurent. Le nez en sang. Se dressa, sort d'ici. Philippe. Le domaine est purgé de ta haine. La police. Appelée par les voisins. L'embarqua pour voie de fait. Dans le chaos. Je bandai les plaies de Laurent. Nos mains tremblantes se trouvant. C'est fini. Souffla-t-il. Mais était-ce vrai? Le printemps revint. Lavant les blessures comme une averse bienfaisante.
Philippe, inculpé pour diffamation. Disparu dans l'ombre des tribunaux marseillais. Son héritage réduit à néant. La villa. Cicatrisée. Bourgeonnat à nouveau, vigne reverdie. Piscine étincelante sous un soleil triomphant. Mathie. Reparti à Paris pour ses études. Nous appelait quotidiennement. Sa voix plus légère, papa. Adrien. Je vous aime. Vraiment. Il avait rencontré un garçon. Un étudiant en littérature. Et pour la première fois. Nous parlâmes ouvertement de nos cœurs d'un trio sans secret. Unis par le feu traversé. Laurent et moi. Nous reconstruisions. Il m'enseigna l'œnologie. Et ensemble. Nous créâmes un millésime spécial, Amour interdit. Étiquette gravée d'une piscine stylisée. Les critiques le célébrèrent comme un vin d'âme. Vendu aux enchères pour une association LGBTQ+ française. Moi. Mes toiles s'exportèrent, une galerie à New York m'invita. Et Laurent promit, nous irons. Ensemble. L'Amérique. Ce rêve différé. Devenait tangible aux des rues de Manhattan où nos mains se tiendraient sans peur. Pourtant. La BICACH au nom tragique. Mais d'où sa mère pointa son nez. Laurent. Lors d'un check-up de routine. A pris une ombre au foie, cirrhose naissante. Fruit des excès passés. C'est rien. Minimisa-t-il. Mais ses yeux trahissaient la peur. Nous affrontâmes ça comme tout, avec vérité. Chimiothérapie préventive. Régime strict. Et médecin comme talisman un portrait de lui. Fort. Éternel. Mathie revint souvent. Cuisinant des plats sains. Nous forçant à rire. Vous êtes mes piliers? Disait-il. Et dans ces mots, le pardon total. L'été culmina par une fête, vendange collective. Amis du village invités malgré les ragots fanés. Sous les guirlandes lumineuses. La piscine devint piste de danse, Laurent et moi. Enlacés. Valsâmes sur un air de Piaf, la vie en rose. Ironique et vrai. Mathie. Avec son amoureux. Leva son verre, à l'amour qui change tout. Plus tard. Seul avec Laurent au bord de l'eau. Je murmurai, et si on se mariait? Pas légal ici. Mais pour nous. Il sourit. Les yeux humides, oui. Mon garçon. Pour l'éternité. Le crépuscule nous enveloppa. L'eau clapotant comme ce premier soir. Rien n'était parfait, la maladie guettait. Les jugements persistaient en sourdine. Et Mathie porterait toujours une cicatrice. Mais dans cette humanité fragile. Notre amour rayonnait au KCH dans ses tempêtes. CM Xug dans ses abysses. L'Agnémen dans ses aubes. Nanvn dans sa résilience. Car au fond. Comme les vignes du Luberon. Nous avions pris racine dans la terre dure. Et fleuri malgré tout. Des années plus tard. À New York. Sous les lumières de Broadway. Laurent affaibli mais vivant me serra la main lors de mon vernissage. Mathie. Marié désormais. Nous rejoignit avec son fils adoptif. Tout a changé ce soir-là. À la piscine? Dit-il. Riant. Oui. Et pour le meilleur. Dans ce monde impitoyable qui, parfois, s'incline devant les cœurs vrais.